E meatia ana koinei te rongoā hei whakatikatika i ngā hapa huhua o roto i ō tātou kura. Engari ētahi o aua kura mō te whakaaro pērā. Kei te tata haere te wā e mana ai ngā paerewa mātauranga hou. Engari kei te pukuriri ētahi i te korenga o rātou i whai wāhi ki roto i ngā whakawhitinga kōrero a te kāwanatanga mō tērā kaupapa. Heoi tērā tētehi kura i Te Tai Tokerau e kore rawa e piko ki ngā whakahau a te kāwanatanga. Anei te pūrongo a Anahera Vercoe. National standards are going to do nothing to promote a Māori worldview and send messages really clearly to communities, to teachers, to schools that Māori knowledge is valuable, it's important, it can take us into the future. None of those things are reflected in the national standard. Kua 20 tau ia e mahi ana i roto i ngā kura, ā, kua kite ia i te rerekē haere o te noho a te ākonga Māori. Ināianei kei te māharahara te tumuaki nei a Kēri Milne Ihimaera ki te wairua o tētahi rautaki hou kua puta. He aha ai? We haven't been asked our opinion, we haven't been asked if they suit our children, that we've got a bit of a difficulty with. Whiringa ā-rangi o te tau 2008, i wikitōria ia nā Hinara i te pōti ā-motu. E toru wiki i muri mai i whakaturetia tētahi pire. Ā, ko te hua, hei roto i te 12 marama ko ngā paerewa mātauranga hou. Under national standards, all students from year 1 to year 8 will be assessed in reading, writing and maths. Kids struggling in these areas will be identified early so parents and teachers can intervene. All students will be tested regularly against national benchmarks that will highlight problem areas and learning strengths. And parents can expect to receive two plain language reports a year on how their children are doing. I te mea he kura auraki a Moerewa me whakamahi rātou i ngā paerewa, engari ko te raru hei tā Kēri, kāre te Kāwana i āta wānanga ki a rātou. One meeting that was held in Paihia one afternoon and that colleagues, teachers went to that meeting and it was very much, it was almost an, an insult. The decision had already been made. It was pretty much a, a rollout of what had already been produced and decided upon. E pērā anō hoki ngā whakaaro a ētahi o ngā mātua. Consultation, there was none, it just happened it was here. That's it. I don't think there has been any input from, um, from parents, teachers, certainly not in our area anyway. I think it's um, something that, um, again, the government's trying to do to us as Māori without even asking us about it. National standards isn't very different from what we're already doing. Um, we already have a clear, clearly defined set of um, levels and standards that we expect children to achieve at. We understand that national standards have been designed in order to lift the tail of underachievement. Um, unfortunately, Māori students are overrepresented in that tail. The reason they're in the tail of underachievement is because the system hasn't worked for children, for Māori children. I te pito o tērā tau i puta te whakatau a te poari o te kura nei, kāre rātou e whakamana i ngā paerewa, ahakoa tō rātou mōhio e takahi ana rātou i te ture. I think our staff are totally on board and and are worried about the national standards in terms of implementing it in our kura. It goes back to what we think is important, kapa haka, mau rākau, um, waka ama, you know, all the other important stuff that help our kids grow, that keep them in school. You know, we've got a great relationship with our teachers and principal, as well as our management. We all are on the same board. We all understand what the national standards is about, and we all want to go on the same waka. Kāore te kura i āta kōrero noa iho ki ngā mātua mō te whakatau. I whakahaere rātou i tētahi rangahau kia kite ai mēnā e tautoko ana ngā mātua i te whakatau a te poari. Are you gonna stand behind your school if they object to them, to what? Definitely, yeah, definitely. I'm supportive of them, yes. Now that I've got some real good information about it, yes, yeah, I will. Even though they'll be breaking the law? I still think that it's a good cause and that we as a kura should support and be behind the school. The result of the survey taken that afternoon. An overwhelming 98% of parents said yes, they support the board. The whole time that we are learning about these national standards going, we find that it does not suit our school and will not suit our school. Until we know that it's going to work for the children here at Moerewa School, we're not interested in taking part. And if that means at the end of the day that there is some further challenge to us as a result of that stance, then we're prepared to see what happens. Ko te kura tērā o Moerewa e takahi ana i te ture, he ture i waihangatia i roto noa i te 8 rā. Heoi, heke iho ki Te Matau-a-Māui, tērā tētehi atu kura kei te horokukū ki te kawe i ngā paerewa mātauranga hou a te kāwanatanga. Tae mai tēnei momo national standards i aukati i te te reo o te whānau, i aukati i te reo o te hāpori, o mātou hāpori, i aukati i te reo o te Māori. Pērā i te kura o Moerewa, kai te māharahara hoki te kura reorua o Maraenui ki ngā paerewa mātauranga hou. Haurua tā mātou tamariki Māori ki roto i te taha rumaki, haurua ki roto i te i te taha reorua. 100% ngā tamariki Māori o tēnei kura. Kei te tauira mātou i te whanaketanga Māori, kāre rātou e tauira i tēnei momo national standards. Engari, he tamariki Māori katoa rātou. He aha te rerekētanga? Tae mai tēnei pūrangi kāwanatanga, haurua ngea tō mātou kura. Kua haurua pea te kura, engari kotahi tonu ana tā rātou whakahē i tēnei kaupapa. For many years, we have been tested, we have been assessed, for what reason? What's wrong with national standards? Purely and simple. We want all our tamariki to achieve, particularly our Māori children. It is not catering for them if the national standards is implemented straight away. We want a trial process. We want all our tamariki to achieve. They are measuring our Māori children and then they putting test, the same test they are trialling in a rich area, tauiwi rā, and from a decile 1, and we're proud of it, decile 1, and they are comparing a decile 1, he kura Māori, decile 10, he kura tauiwi, and putting the data together. He kī, ka takai anō i a mātou. By giving them tests which are not trialled or proven, that is not going to improve Māori students at all. Having tests which don't relate to them will actually turn them off. So national standards with untrialled tests, no thank you very much. Kāre a Maraenui e pīrangi ki ngā paerewa hou, kua whakamātau kētia nā paerewa ki tō rātou rūma rumaki. E ai ki a Whakaata Stewart, ahakoa kua tuhia ngā tohu ki te reo Māori, kāre he wairua Māori o roto. Kāre tātou te mataku ki te whakakore mahi nā whanaketanga i roto i tēnei kura. Ka pēhea mena ka whakakore tō mahi? Ki te whakakore rātou i taku mahi, kei te pai tērā. Ka mōhio tonu ai ko te hāpori o tēnei kura ka hoki mai ki te whawhai i te kāwanatanga. Ka puta mai anō tā rātou mahi nera, te pēhi anō i nā iwi, te pēhi anō te whānau engari i tēnei wā ko nā tamariki kai roto i nā kura. Ko te uniana kaiako Te Riu Roa te māngai mō te 48,000 kaiako neke atu. E whawhai ana rātou kia whakamātauhia ngā paerewa i mua i te whakamanatanga. I a mātou i Te Matau-a-Māui, i reira hoki tō rātou pahi. The reason we did the bus was because we wanted to bring into the community the very debate around the government's refusal to trial national standards. And as we move through New Zealand, be it in the cities, be it in the towns, be it in the country, as people grow to understand the risks that are experimenting with their children's learning through untested and untrialled national standards, they say, whoa, why can't we hold this up? Why can't we do it properly like we've always done change in the education sector? What is the government doing here? So on one side we have the NZEI doing the bus tour and out in the communities and schools. On the other side we have the government doing their spiel. Could there be a possible stalemate in this whole process? We don't want that to happen, and we will continue to want to work actively and openly with government. There has to be a political fix which acknowledges the professional voice inside the sector, and that we haven't been able to achieve that as yet. Engari koinā te raruraru mō te hunga whakahē, kua toka kē ngā paerewa i roto i te ture. Ā, nā tā rātou pānui haere i tēnei kaupapa i mua i te pōti ā-motu e 2 tau ki muri, ka taea e Nāhinara te kī, i ahu mai te whakaaetanga mō tēnei kaupapa i te pouaka pōti. Nō reira, āe rānei e whai hua ana ngā tohetohe a te hunga whakahē, he maumau taima noa iho.